Esta es la Victorinox más grande que he visto, como 50 centímetros el exhibidor. Aquí me acuerdo inmediatamente de Alejandro Malbrán, nuestro amigo, de Coral, de Sergio Restovich, de mis amigos de España, de Juanjo. Hoy se me olvidan, después se van a sentir conmigo porque me olvidé el nombre. Miren. Hoy se me olvida, estoy tratando de acordarme de mi otro amigo que tiene un canal genial.